Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun areggwá hóbor loiyóre onorar muntu házir ói giyé. Kiyólla hoilé report beci, thaim ó hom. Yiántu uggwá ARSA r babote military council or torfóttun leikké dé hín, areggwá Mogor hóborottun Mongdur uttore lorai soillé dé hínor babote areggwá ódde military council or torfóttun ARSA r babote leikké dé e tinnwá hóbor loi. Ar Mongdur mare iskulot Mog bagiye hámla gorédde hínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot zin military council asé ítara lekédde ARSA ttún bair giyé dé zin niki Arkanor Rohingya ókkol asé hítara Mog bagire hámla gorí beca beci ziyada Mog bagir membar ókkol dóri raikké buli hoiyóre leikké. Mongdu townor bútore zin niki Rohingya ókkol asé hítarar uore din bodin fottí din genocide or crime ókkol gorédde Mog bagi zin niki asé hítarare zin ARSA ttún bair giyé dé ARSA r membar ókkol asé, ítarar torfóttun dóriyóre beca beci Mog bagir membar ókkol raikké buli hoiyóre military council or Telegram channel mazé leikké. Ar ARSA r zin niki neli giyé dé membar ókkol asé hítara NUG loi miliyóre endilla ham gorér, ar ítara zin niki ARSA r membar ókkol asé ítara border or mare Mog bagir loi miliyóre Arkanor bútore góli zin niki bekosur Rohingya ókkol asé ítarar uore hámla gorédde híyanor zoriya ar Bangladecor kemp or mare dhoilla bodhoilla torika loiyóre Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol loi miliyóre zin niki refugee ókkol asé ítarare dhoilla bodhoilla tazik mariyóre hótom gorédde híyanolla ARSA ttún kessú Rohingya ókkol niyoliyóre Mongdur mare endilla mukabela gorér, ar héçe bútore kessú morer, endilla zibá niki Mister Shahidullah asé, ibá yó goto hailla cóhid óiye, ar endilla aró zin niki ARSA r nisor tokkar zimmadar ókkol asé, ítara yó uinore bordac gorí no fari Mongdur mare Rohingya koumor uore lagatar zulum ottasari ókkol beca beci gorédde, ínore bordac gorí no fariyóre endilla Mog bagire tuai tuaiyóre hótom gorér buli hoi Telegram channel ibár mare leikké dé yíanore zana giyé. Zibá niki Telegram channel Irrawaddy Media hoó ibá. Areggwá ódde zibá niki Mogor Nirinjara News asé, ibár mare uggwá hóbor lekédde. Julai macor 31 tarikká házinna fañs zon foijjonto pablik Mogore ARSA r torfóttun garí loi saman ókkol anédde héçe Mog bagi zin niki asé hítara buli hoiyóre pablik ókkolore ARSA ye maijjé dé hítarare tuai hótom goríbolla Ogostor 2 tarikká héndilla Mog bagir torfóttun sáf goríbolla zadde héçe ARSA loi mukabela mukamuki óiyore beca beci mukabela ókkol óiye dé héçe beca beci ARSA r membar ókkol moijjé ar no zonore ziyata dóri faijjé buli hoiyóre Nirinjara News or mare leikké. Baade lorai hín óiye dé Mongdor da Kincongor zibá niki rasta asé, Boli Bazaror rasta zin niki asé, inor mare ARSA r membar ókkol endilla zaga loi táikke dé inore hóbor faiyóre Mog bagiye zaiyóre sáf goijjé dé héçe endilla mukabela óiye ar ziyán niki Ngakkúyadda baade Fáwaichong ziyán niki asé, yiánor dháke héndilla ódode mukabela uggúa óiye, ar Fáwaichong hoóde zaga híyanot mari fañs zon foijjonto ARSAr membor dóijje, ar Ngakkúya dháke sair zon foijjonto dóijje, ar becá-becí ARSAr membor ókkol mori giyói buli hoiyóre Niranjana News ot mari leikké. Ehá ódode Julai macór 31 tarikká háñzinna 4 baze, ziyán niki Hawar Bilor Doin Farar dháke ekkada garíre héndilla eskuilla mastor ókkolodda loi aró pablik fañs zonoré héndilla ARSAr torfóttun hámla gorí mari félaiyé dé híyanolla buliyóre ARSAr torfóttun iínor zimmadar hoiyóre ARSAre sáf goríbolla Mog bagiye héndilla mukabela goijjé buli hoi Mog bagir nam gorédde yiánoré dahá za. Kintu añárar torfóttun sóiyi hóbor faa giyé, hozon honnót hodún moijjé. Aññí binna hóborot mari híin hoiyí, kintu Mog bagi no more. Eçé sailé Mog bagi ARSA loi mukabela goillé honó mikkattú ziti fare dé héndilla dahá no za. Ar híinoré tará uldá goríyoré Moge dhorai zaiboi buli hímmot dibolla golot information ókkol tulé. Ar ódode ARSAr babote ze niki Mog bagir loi mukabela óiye, iínor babote yó Military Councilor Telegram channelot mari leikké dé Mongdot mari ARSA dá Mog bagir dormiyani mari becá-becí hóraf mukabela ókkol soler enkoi. Ogostor 1 tarikká Mongdo townot mari ze niki zalem Mog bagi ókkol asé hítarar membor ókkol fañssán foijjonto garí loiyóre héndilla Mongdot mari becá-becí Mog ókkol moredde híyanolla Mongdot mari fous ókkolodda ar hána finar modot ókkol fañssán foijjonto thiba garí loiyóre Bútidongottún anédde héçe ekkán garí mari 20 zon foijjonto Mog bagir membor ókkol asé. Ar garí híinoré ARSAr torfóttun mazóttu goliyóre hámla goijjé, ar hámla goijjé dé éçe Mog bagir membor héndilla zaga hé durot mari 18 zon foijjonto mori giyé goi, ar añctho zonoré ziañta dóri faijjé, ar diyán foijjonto garí sáf goríyoré borbad de félaiyé buli hoiyóre héndilla ARSAr torfóttun hoiyé enkoi Telegram channelot mari leikké. Kintu zaga híinot mari ARSAye hámla goronor baade Military Councile zaiyóre saik goríyoré saiyé dé héndilla yó hóbor faa giyé, ar híin mutabek tará report leikké dé híano buzá za. Ar Mongdot mari ziín Mog koum ókkol asé hítararé larái noóibar agottú lotiyóre héndilla oinno mikká lizaiyóre Mog bagiye aijjé goi. Ar Mongdu hoóde yíanot mari becadiya ehón Ruáingga adda, Indu ar ziín niki Kammi ókkol asé, iín becadiya asé. Ar ziín niki Mog koum ókkol asé, híinoré Mog bagi ókkole oinno mikká lizonor baade Mog bagiye Ruáinggar fara ókkoloré furai de félaiyé, ar Ruáinggar fara ókkolor mari zai zaiyóre sai siti Ruáingga ókkoloré gola haçi félaiyé, ar goli no fare de fara híinor mari drone loiyóre becá-becí hámla goijjé, yíanolla buliyóre ze niki ARSAr membor ókkol asé, hítara héndilla Bangladecor eçe óttu fare, Bormar bútore, mura bútottu fare, niyoli aiyóre ze niki Bútidong Mongdut mari asé dé Mog bagi ókkol ítararé sáf goríbolla laráin mari laimmé dé eén hoiyóre Military Councilor hóborot mari lekédde yíanoré yó zana giyé. Ehá ze niki Mog bagi ókkol asé hítara zentara mukabela goróiya asé hítarar loi no faríle yó bekosúr Ruáingga ziín niki mosjidor mari nuwás foitto za, ar bekosúr Ruáingga ziín niki gór sára bari sára óiyoré eskul ókkolor mari sára lode, héndilla Ruáingga híinoré yó Mog bagiye sai saiyoré drone loi hámla goríyoré hótom goríbolla kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ziyán niki Mongdo thon asé, Hás gorí híanor mare Mongdo townor Miyoma Thong Yekhuar 2 lombor Ataka Chong ziyán niki asé yíanor mare 11 baze 45 minitor mare mizail loiyóre uggúa hámla gorónor zoriya eskulor mare foijjé, ar ziyán niki 2 lombor Ataka eskul asé híanot endilla ziín gór sára bari sára óiyoré 300 foijjonto Ruáingga toitta héçe sára loiyé, ar Mog bagir mizail foronor zoriya eskulor kessú akéñ ókkol báñgi giyé goi, furi giyé goi, ar héndilla Ruáingga yó kessú zohóm óiye dé, yíanor yó zana giyé, ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara sai sitiyoré héndilla hámla gorónor zoriya bana besar óiye dé héttu ekzon zohóm óiye, aró héndilla zaga boi zaga mare tin zon, fañs zon, 10 zon, héndilla héndilla zohómor ar hítararé dabai ocúd goittí dá becá bicí mockil ói zargói. Ar ziín Mongdo townor mare Ruáingga ókkol asé, ítara háiti loiti becá bicí mockil ói giyé goi. Ar hár ciz biz beggín monga gorí felaiyé, Mogolla bóliyoré Mog bagiye hána fina hár ekkán ciz toiyari goríyoré raikké, thaime thaime taráre ziín niki zaga ókkol sára banaiyóre diyé, iínor mare zai zaiyoré degói. Ar héndilla Mog bagi loi Ruáingga koumor átiyar dóijje dé hítarar loiyoré mukabela ódde óite gile héndilla moille iín pablik moijje buli hoi Mog bagir ziín lobi gorí dé midiya ókkol asé, ítarar torfóttun duniyar muúntu elan gorí Ruáinggar átiyar dóijje dé fathi hítararé hosúri dhali dibolla bóliyoré kucíc goré dé yíanoré zana zar, kintu Arkanor mare hár ekkán ciz hári loiyé dé híin óilde Mog, ar ziín niki Borma koum, militari koum asé, hítara honó Ruáinggar zomin, Ruáinggar gór, Ruáinggar fara loiyoré Renguwar mare no nizagói. Hítara uitarare kabar dileyó Moge ódode Ruáinggar fara, Ruáinggar gór, Ruáinggar zomin, Ruáinggar ciz biz beggín ódode Moge loiyé dé. Kotol goríyoré héndilla añzai felaileyó Moge goijjé dé. Ar héndilla hosúri no goilleyó goijjé buli hoiyóre kuthor mare gobá di dé, íino Moge goijjé dé. Héndilla hár uggúa torika loiyoré Ruáingga koumoré zulúm goijjé dé, híin óilde Mog ek lombor ducmon, Mog dui lombor ducmon óilde militari, ar Arkanottún hás gorí Mongdu Butidongottún militari furat dóite gile Ruáingga koumottún héndilla Mogor yó dafonnán héndilla thaim aái zaibogói, ar ibá zettót mare cúru goijjé Mogor ar hári nái buli hoiyóre yó Ruáinggar murubbi ókkole ziín niki tojrubakar ókkol asé, ítarar torfóttún hoódde yíanoré yó zana za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya. Ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.